tehakse . Kui kägu tuleb maja juurde ja kukub ei tea mitu suutäit , siis nii palju aastaid saab kuulajale . Kuuled kägu , saad teada ilmaolusid , viljasaaki , mitu aastat jääb peigmehe tulekuni või ka seda , millel tuleb surm . aga kuula teda õhtuti , sest siis on kägu õnne kägu . Kukkuse kägu kulda lindu häälitsele hõbenoka . Kukku meile kuulutusi häälitsele ilmutusi . Kukkuse kägu kulda lindu häälitsele hõbenoka . Kukku meile kuulutusi häälitsele ilmutusi . Kukkuse kägu kulda lindu häälitsele hõbenoka . Kukku meile kuulutusi häälitsele ilmutusi . Kukkuse kägu kulda lindu häälitsele hõbenoka .
I saw bulbuls commencing to lament on the trees, the frogs in the water and the beasts in the desert. So I bethought myself that it would not be becoming for me to sleep in carelessness while they all were pleasing God. Yesterday at dawn, a bird lamented, depriving me of sense, patience, strength, and consciousness. One of my most dear friends, who had perhaps heard my distressed voice, said, I could not believe that thou would be so dazed by the cry of a bird. I replied, Gofta min sharti adami at nist morgtas biguyo man chamush. It is not becoming to humanity that I should be silent while birds chant praises. In the green midnight by the nightingale's northern limit. Heavy leaves hang in trance. The deaf cars race toward the neon line. The nightingale's voice does not step aside. It's as piercing as a cockcrow, beautiful without conceit. I was in prison, and it visited me. I was sick, and it visited me. I didn't know it then, but I do now. Time streams down from the sun and the moon into all the tick-tock thankful clocks. Right here, there is no time.
only the nightingale's voice, the raw ringing tones that wet the night sky's gleaming scythe. Thank you.
Thank you.
Linnulennu laul. Pääsuke, pääsuke, päästa see päev. Tark taevane rätsep, terava tiivune, saba kui käärid, nokk nagu nõel. Laul sihvatav siidiniit, sirr, sidumas kärisend südant. Pääsuke, pääsuke, päästa see päev. Sõeludes tõelust nõelu, mis katki. Õrnuse jõuga õmble, mis lahti, liperdi, laperdi lahutuse all. Pääsuke, pääsuke, palve su laul. Allikas loputa, lõkkesuits lepita. Ainsagi plekita, puhtalt. Lehvida, iid hiiest hiitesse võiks vaimulipp. Pääsuke, pääsuke, kiire ja südi, tark taevane rätsep, terava tiivune. Paranda maailm laulu siidniidiga, süljega, sulega, südamepesa seakorda ja kinnit. Korda ja kinnita. Korda ja kinnita. Pääsuke, pääsuke, päästa see päev. Joutsen olo. Tiedän, miltä tuntuu hyväillä. Joutsenen kaulaa kuljettaa kättä pään päältä takaraivolle ja sellomaista kaarta pitkin yhä pidemmälle, kunnes suunta muuttuu jälleen. Joutsen on yleensä siitä pitänyt, mutta kerran Seesisissä ja kerran Belgradissa joutsenet suuttuivat minulle, ajoivat takaa satoja metriä luotaan. Luik Oleg. Tean, kuidas on emmata luike kaela, lasta käel. Liikuta pealelt kuiklalle ja cello liikkuu kaarta myötä yhä kaukemmalle, kuni suunt jälleen muuttub. Luikille on se yltiseltä mieltinut, että yksi korda Seesises ja yksi korda Belgradis sait luiket muu pealle vihaseksi. Ajasit muu enti juuresta 100 metriä kaukisella.
Langt, langt borte såg han noe lyse og glittre. En foss. Svart kappe, børse på ryggen og niste i skreppa. Naturen har form av toner fra Grieg, ord fra Ibsen før de blir til. Og mannen har notisblokka klar. Langt om lenge kommer han til en gar. Kaugoses. Middag i helgib, ja siller dab, gosk. Mustas goes, ja pusseljas, renduril on moon kaasas. Loodus on Grigi muusika nägu, Ibseni sõnade mõõtu, enne nende aega. Ja mehel on märkmik valmis. Rännupäeva lõpuks jõuab ta mäetallu, ent enne on tal janu, sulisev, vulisev vesi, kirkad, kaared ilusalt, elusalt, kõrguva musta kalju all, müriseb kosk ja puhub oma hõbedasest vinest ekraani õhku, jahedust päikese kätte. Mees oli 60 sünnist saadik, mustas kuues. Põsk habeme prillidega ilmuski üsast, raamat käes, et lastele lugeda. Just selline ta on, kui ta kose juures puhkab. Vesipapis ühineb laululinnu ehitus ja veelinnu eluviis, kirjutab ta. Peeter Kristen Asbjörnsen, zooloog, oma loodusloo õpikus. Noortele. Juba enne, kui nad verevenna Jörgen Muuga saavad kahasse kuningriigi kingiks ja jagavad selle rahvale. Elas kord. Seal ta seisabki väljas pool aega kosevine lummuse muinasloos vikerkaare värvide ja külma judina vahel ja suurel kivil pildi serval mustas kuues seisab vesipapp. Teeb niksu. On väike statist suures filmis. Järsku saame aru, et kõik toimub suurel ekraanil. Ja pildis on pilt. Mühiseva kose hõbedases vines väreleb filmis film ilmuvat Ibsen ja Grieg Kittelsen ja Güte, Ivar Oosen ja üks Taani prints ilmuvat töölised, tehase viled, hydroelekter ja tuulepargid, nafta ja kuld muinasjut heaoluriigi sünnist. Tsiit, lõikab vesipapp läbi. Tsiit, ent lugu pole veel läbi. Alustuseks kutsub ta ainult tsiit ja siis ta laulab. Võib-olla laulab ta rahust. Võib-olla ehitustavast, pesa taastamisest pärast talviseid torme. Võib-olla armastusest. Vesipapi peres käivad mõlemad vanemad tööl. Nad on truud, ehitavad koos, käivad kordamööda kalal. Lestasid neil ei ole, vaid tiivad. Nad lendavad vee all, lendlevad, tantsivad rohekas vees nagu õhus, aga kirkamas valguses. Aasta on 63. Luther King unistab, Gerardsen valitseb ja suurel ekraanil käib ringvaade nüüd. Ja nüüd ütleme lennukale väiksele vesipappile tere. Just tema valiti Norra rahvuslinnuks. Väikese kuldnokka suurune lind on tõeline supellõvi, kus juures selleks on ta sunnitud, sest söögi leiab ta põhiliselt vee all, sukeldub ja püüab jõgede ja kärestike põhjast ehmest tiivaliste vastseid. Pesal peauks on põhjas või merevaatega, et sahvrini oleks lühike tee ja tavaliselt pesitseb ta kose taga, et ta kutsumata külalisi kartma ei peaks. Rahvuslind.
kas ta ise seda teab, et tema oli üks 58 ettepanekust, üle 5000 häälest, mis saadeti rahvusringhäälinguse kaartide ja kirjade näol, mille postmarkidel kujutati kalju jooniseid vabadust, näljast, esimest naissuust, rahvakirjaniku ja kuningas Olav Viiendat. Kas ta teab, et ta edestas hea varuga kalakajakat? Teab ta, et jõujaamad võtavad ta kosed ära, et tehased oksendavad mürki, mürgitavad vett. Midagi ta teab. Talveturmid vesipappi vaimu ei murra, ent kui munade koored on happevihmast pehmed, teab ta, et selles pesas pojad surevad. Ta naaseb alles siis, kui jõgi on terveks saanud. Ringvaad on läbi. Mustvalge vahetub värvide vastu. Oma ajakohta uskumatud värvid, Asbjörnsen ja muust, saavad kogu rahva pildid. Siis filmid Ibsen läks Itaaliasse, tegi Asbjörnseni teatriks ümber. Caprino tuli Itaalias, tegi Asbjörnseni filmiks ümber ja kujunes Norra. Ja kui nad pole veel surnud, siis elavad nad endiselt. Kui muinasjut on läbi, suundum Asbjörnsen ekraani serva poole, püss seljas, mustas kuues ja matka kepp käes. Tsiit, ütleb vesipapp. Tsiit, ent Asbjörnseni lugu pole veel läbi. Huvitav, mida veel näha on, mõtleb ta kõrgede mägede taga. A little context for this poem. The robin redbreast is a bird very present in Britain. This poem focuses on a sadly still very British debate, which is Brexit. The poem uses the colour red, the shade of the robin's chest, which has connotations of Englishness to unpack some of the meanings to both the leave and remain sides of the Brexit debate. There's an English phrase, red mist, which means someone becoming red-faced and irate. But there's also the beauty of the bright red berries and roses in the poem. I imagine two robins, the first of whom wishes to leave and the second to remain. Leave or remain. Leave.
ties himself in knots. He's angry at the world, its warning signs. In fact, he shakes with rage, his belly round, his legs like winter twigs. Robin blasts through, stop. And Robin's had it up to here with this, the arrows at his chest, the cheeping of the bird he caught, the nothing being done. Yes, Robin votes to leave, 'cause Robin's through with all of it. Marco Polo, shouts Robin, attempting to locate himself inside his deep green woods. Marco, Marco, Polo, Polo. Then mixes in some older stuff. Tradition seems to help. Hey down, ho down, derry derry down. Radar, echo chamber. Robin is the darkness of his two dark eyes. Robin is not red at all. He's spark and whoosh and fuel and blaze. Robin's out. He's out for change. Here now. Robin's red mists rising. He starts by soaking up the sunset's spill, then bleeds the moon. He bursts each blushing berry with his beak. He grubs up blood from shards of window, littering the looted street. He drains the phone box, chugs the rose, and rings the St. George cross until it drips. See now, Robin's red mists massing, getting closer, closer still. Remain. Robin is equivocal today. Nowhere feels like home. She trembles on her matchstick legs. The hedgerow shifts and burrs around her, and yet she's stuck. A focal point while everybody else is time-lapsed, blurring with their busyness. Shit's getting done. And Robin's worried all her life, this squatting in the dark, lodged secretly as love, her rented nest. Robin sends a Morse code to the dawn, hoping for a flare of recognition, some other voice to answer to her own. No nightingale, she knows. She's just herself. But Robin plugs herself into her song. It's small, perhaps, but sometimes she's a matchstrike in the gloom, a slow-burn sunset embering in March, the feeling something's gone too soon,
too soon. Robin is not red, she's shadow, twig, she's mushroom, thicket, hedgehog, mud. So listen, listen now. She's singing out her tiny robin heart. She wants to stay. Robin makes the most of what she's got, though or no, because it is not much.
kallis laps, kord linnu pesa rauge, pesa poole sirutas ta käe. Samal hetkel ligidal või kauge, kostis kõrvu kummaline ära puutu laululinnu, ära halba talle ja tee. Andeks saad, sa paljud vead, aga laululinnu valdjas tasub kätte. Aga laululinnu valdjas tasub kätte. Armasta ja hoia laululindu, tema kaitse kõige kurja eest. Kuula igat laululindu laulu, nii sa teiseks oma südames. Ära puutu laululindu, ära sa paljud vead, aga laululinnu haldjas tasub kätte. Aga laululinnu haldjas tasub kätte.
sip, sip, sir, piiripäär, pius, pius, pir, karilaari, kirik, üt, ju, sir, sir. Hüüd, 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 karilaari, kirik, üt, ju, sir. Thank you.
what a hot quagmire. Tronk tseva must elalom. Te tronk tronk sihukest hääl. Arvatakse kurja karja toom. Ei ma usu temast talva ilma väel. Must tronk. Thank you.
Servanda
tronk, se va mustela ja loom. Te tronk, tronk, siuke tähd, arvatakse kurja kare ja toh. Ei ma usu temast alva ilma väär, musta.